Qırım aqqında Kreml efsaneleri ile tarihçılar küreşecek. Ukraina atiqiyat ve menbaşınaslıq institutı Qırım hanlığı arhiviniñ ğayrıdan tiklevi boyunca miqyaslı leyhağa başladı. Şimdi o devirge vesiqalarnıñ yoq olğanını aytmağa mümkün. Olarnı Qırımnıñ Rusiye imperiyası tarafından işğal etilgeni vaqtında yoq etken ediler. Araştırma maqsadı, şimdi Kreml teşviqatı tarafından aselet eksiltilgen yarımada tarihındaki qırımtatarlarnıñ rolüni isbatlamaqtan ibarettir. До складу Крымского дипломатария всего Bizim toplağan Qırım arhiv vesiqalarınıñ toplamına qırımtatar devletiniñ resmiy şahısları tarafından çıqarılğan vesiqalar kirecektir. Yani hanlığın diger devletler ile bağını tasdiqlaycaq iç siyasiy qanuniyeti, diplomatik vesiqaları ve iqtisadiy ve hocalıq kâğıtları kirecektir.